La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy. Un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy. Un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. Chuya sutiyaykim chuya, chuya, Diosnillay, yupaychaykim Taytay. Hatun adorayki, yupaychaykim Taytay, qamta adorayki. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Sutiyaykim chuya, chuya. Diosnillay, yupaychaykim Taytay, qamtam adorayki. Yupaychaykim Taytay, qamtam adorayki. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Yaykunim Diosniypa Chuyam kanki, Señorniy. Chuyam kanki, Taytallay. Chuyayachiy vidayta. Chuyayachiy kay kawsayniyta, niy, turiñañay. Yaykunim pay Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Yaykunim Almaymi alabasunki. Almaymi yupaychasunki, Señor, porque qam merecinki, qam alabasqa kayta, yupaychasqa kayta, Señor. Aleluya. Cristoypa sutillanpi yaykunim pay yupaychanaypaq, yaykunim hatunchanaypaq. Yupaychaykim Taytay, qamtam adorayki. Chuya Diosnillay yupaychaykim Taytay Qamtam adorayki. Yupaychaykim Taytay, qamtam adorayki. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, Anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qamwanqa imaynaraq kayman. Mana qamwanqa wañurqaymanmi. Mana qamwanqa imaynaraq kayman. Mana qamwanqa Alaba Dios Taytata. Yuyari turillallay maymantam Dios Tayta ruramusunki. Imayna puntata kawsarqanki mana Dios Taytata riqsispa. Imaynam kunan kawsachkanki. Agradece Dios Taytata. Gracias Taytallay kay vida y cambiasqaykimanta ni. Gracias Dios nillay kay kawsay quwasqaykimanta. Solamente qammi quwanki kawsayta vidata. Chaymi alabayki Señor. Chaymi yupaychayki Dios nillay. Mana qamwanqa Aleluya. Imaynaraq kayman. Mana qamwanqa wañurullaymanmi. Mana qamwanqa imaynaraq kayman. Mana qamwanqa wañurullaymanmi. Qammi Kawsayta quwanki. Qammi Vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Mana qamwanqa imaynaraq kayman. Mana. Gracias misericordiaykimanta taytay. Hatunmi kanki. Hatunmi kanki Dios. Almaymi alabasunki. Almaymi yupaychasunki Señor. Maravilloso, aleluya. Gracias, Taytayay, aleluya. Gracias, Señor amado. Gracias, maravilloso Dios, aleluya. Dios Tayta bendeciwasunchik turi ñañay kay tardepi. Gloria al nombre del Señor. Haykata kusisqa kachkan kay Dios Taytapa wasinpi tarikusqanmanta. Amén, gloria al nombre del Señor. Y chaynallataq saludanchik kay Facebook ukuntakama lliw qhawakamuqkunata Dios Tayta bendecichun hatunpi. Amén, gloria al nombre del Señor. Y chaynaqa kay tardepi Diosman yupaychaykusunchik. Amén, gloria al nombre del Señor, porque hamunchik Dios Tayta alaba pay yupaychaq sutin hatunchaq. Amén. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Chaynaqa hermanunchik Percy Waranqa Dios Taytapa palabra apamunanpaq huk kuruta takiykusunchik. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Jehová kanchaqni salvayawaqni Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqni salvayawaqni Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas Manam sunqullayqa manchakunqachu. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Pitach manchayman, pitach manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Amén, gloria al nombre del Señor. Pita ñuqanchik manchakuchwan turi ñañay si Dios taytanchik ñuqanchikwan kachkan. Amén, gloria al nombre del Señor. Y chaynaqa hermano Percy pasaykamunqa. Gloria al nombre del Señor. Haykata saludan turi ñañay. Amén. Amén, gloria a Dios. Dios tayta saminchasun wawaykuna paniykuna, gloria a Dios, kunan kay pacha tutaykuqpi, gloria al Señor. Ari tarikuykusqanchik huk punchawtawana kay Dios taytanchikpa wasinpi, gloria al Señor. Payta yupaychanapaq, payta hatunchananchikpaq, hinaspapas Dios taytapa qillqan uyarikunanchikpaq, gloria al Señor. Amén, chaynaqa wawaykuna paniykuna, ari ñuqawanpas ñawinchaykusunchik kay Dios taytapa qillqanta, gloria al Señor. Chaynallataq, amén, napaykuyta chayaykachinchik haykam kay hawakamuqninkunata, amén, gloria al Señor, kay allin willakuy Facebook ukuntakama hawakamuqkunata. Gloria a Dios. Chaynaqa kay Dios taytapa qillqata kichaykusunchik kay Lucas qillqapi, gloria al Señor. Chaynaqa riykusunchik kay Lucas qillqaman. Gloria a Dios kay pusaq rakipi, gloria al Señor. Kay pusaq raki, amén, kay Lucas qillqapi, gloria al Señor. Wayratawan lamar huchata Jesús hawkayachisqanmanta. Chaynata umallin, gloria al Señor. Amén. Chaynaqa wawqiykuna paniykuna tariruspaqa amén nimunkichikya, gloria al Señor. Amén. Gloria a Jesús. Chaynaqa ñawinchaykusunchik Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritunpa sutinpi. Gloria a Dios. Kay Lucas qillqapi pusaq aya pusaq rakiyninpi kay 22 patachayninmanta ñawpaqman. Gloria al Señor. Amén. 22 patachayninmanta ñawpaqman. Mistisimi rimaypi, amén. Lucas 8:22. Gloria a Dios. Amén. Huk kutipim Jesuswan discipulunkuna huk barcaman qispirqaku. Hinaptinmi Jesús nirqa, waklaw chimpaman hakuchik, nispa. Quchata chimpachkaptinkum Jesús puñururqa. Chayllamanmi sinchi wayra lamar quchaman pukumurqa. Hinaptinmi yakupas barcaman huntaptin yaqaña chinkaykurqaku. Chaymi discipulunkuna Jesusman asuykuspanku rikchachirqaku. Yachachikuq, yachachikuq, chinkaykuchkanchikñam, nispanku. Payñataqmi puñusqanmanta hatarispa wayratawan quchapa ulankunata qaqcharqa. Hinaptinmi hawkayarurqa. Hinaspanmi discipulunkunata nirqa, maytaq iñiynikichikqa, nispa. Paykunañataqmi mancharisqallaña hinaspa admirasqallaña kaspanku ninakurqaku, pitaq kay runaqa wayratapas yakutapas kamachiptin kasunanpaqqa, nispanku. Gloria a Dios. Arí, parapas, wayrapas, lamar quchapas kamachiqmi kaypi kachkan. Gloria al Señor. Mañakusunchik, gloria al Señor. Gracias, Taytallay. Hatunmi kanki, Señor. Sutikiya hatunchasqa kachun kunan kay tutapi, Taytallay. Arí, kaypim kachkanki, Taytay. Qanmi, arí, ima sasachakuymantapas, imaña hamuptinpas, Taytay, harkaykuwankiku. Qanmi, Taytay, yanapawankiku, Taytay. Arí, Taytay, qanmi, Taytay, kaypi kachkanki. Qanya munaychakuy kay vidaykupi, Taytay, kay llaqtaykipa chawpinpi. Qan obrata ruway, Taytay, sapakama vidapi, Taytallay. Arí, Churiki Jesuspa sutinpi mañakamuyki tukuy kaykunallata. Amén. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqikuna paniykuna ñuqawanqa kaykamalla. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria al nombre del Señor. Y hermanonchik Irineo himnokunata apamunanchikpaq huk kuruta Dios taytaman takiykusunchik. Amén. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Haykataq hamurqa turiy ñañay Dios taytapa atiynin maskaq. Amén. Hamunchik wasinta porque paymanta munanchik masta. Amén. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Chuya Espíritu Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Llaqta masiman qillqaykapanaypaq. Llaqta masiman qillqaykapanaypaq. Llaqta masiman qillqaykapanaypaq. Aylluykunaman qillqaykapanaypaq. Chuya Espíritu hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Chuya Espíritu hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Chuya Espíritu hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu huntaway atiywan. Llaqta masiman qillqaykapanaypaq. punchaw pasaykamunqa. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchawasun llapallaykichikta wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Saludanitaq. Amén. Michiqninchik Esther Castillo Galindo chaynataq llapayan kay redes sociales nintakama hawamuqninchikkunatapas. Takiykusunchikyá Dios taytanchikman kay Diospa amén sumaq takinkunata. Gloria al Señor. Kay 18 takita. Kay takipnin llakisqa sunquyuq chimpamuy Jesusman. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios. Llakisqa sunquyuq chimpamuy, uyari Diospa nisqanta. Huchapa ñitisqan hamukuy, yachanki paypa nisqanta. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Ninapaq citasqam kachkanki, huchapi kasqaykirayku. Diosmanta wichusqam kachkanki, supaypi kasqaykirayku. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesuspa chaqchusqan yawarmi mayllanqa sunqullaykita. Wañuspa pampasqa kasqanmi pampanqa huchallaykita. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuykuspa. Huchantin sunquyuq asuykuy, cruzninta qawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa, amén. 92tawan takiykusunchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hanaq pacha, kay pacha cuidaq Diosmi. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kay pacha, hanaq pacha cuidaq Diosmi. Ñuqallayta cuidakuwan. Wayra qucha Para kamachiqmi ñuqallayta kamachiwan. Kuyakuykim Diosnilláy, suma suma taytalláy. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Llamllachkaq hachuwayta wiñachikmi, ñuqallayta wiñachiwan. Tuta punchaw rikurichitaqmi, ñuqallayta kawsachiwan. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Munakuy sumaq sacha ruruchikmi, ñuqallayta ruruchiwan. Hatun pawaq kuntur mikuchikmi, ñuqallayta mikuchiwan. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Qawasqayki killa kanchachikmi, ñuqallayta kanchachiwan. Tukuy rikchaq urpi waqaychaqmi, ñuqallayta waqaychawan. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Salvaqllay Diospa Churin hamuptinmi, kuyakuywan tinkumusa. Kasqallanman pusakuwaptinmi, wiñaypaqña kawsamusa. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Gloria a Dios. Dios Taytanchik, saminchasunkichik llapaykichikta wawqiykuna paniykuna, ñawpaqman risunchik paninchik Edelisawan. Amén, gloria al nombre del Señor, aleluya. Sayariykusun turiñañay Dios Taytata yupaychaykusunchik. Amén, gloria al nombre del Señor. Kay corom nin Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqmi. Amén, gloria al nombre del Señor, aleluya. Chaynaqa tukuy sunquykiwan Dios Taytata yupaychay. Maravilloso Dios, aleluya. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqmi. Mana paywan nintaq Diosman chayanman. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqmi. pasaykamunqa. Gloria a nombre Señor, aleluya. Pasaykamunankama huk kurutawan takiykusunchik. Amén, gloria a nombre Señor. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay juntaway atinikiwan, taytay juntaway atinikiwan. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay juntaway atinikiwan, taytay juntaway atinikiwan. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay juntaway atinikiwan, taytay juntaway atinikiwan. Juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, Dios taytallay. Juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, Dios taytallay. Juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, Dios taytallay. Amén, gloria a nombre del Señor. Hermano Miguel pasaykamunqa testimoniowan tuyiñañay. Amén, gloria a nombre. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Chaynallataq rimakuykuni kay llapallan kay redes social qhawakamuqkunata. Chaymanta pastoranchitapas saludakuni. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa kay horaspi kay testimonioyta willaykusaykichik ñam wakinikichik yachankichina. Gloria a Jesús, aleluya. Ñuqa kani Huancavelicanmanta, distrito Ascensión, chaymanta. Gloria a Jesús. Ñuqa uñallaraq kachkaspay Diosta riqsirqani, papayni mamayni karqa evangélico. Gloria a Jesús. Chaymanta watakuna pasasqanman hina ñuqa Diosmanta karunchakuyta qallaykuni. Gloria a Dios. Hinaspa chaypi sunquy karqa resentimiento, y rabiakuykuna, saqra malin chaypi vidayta usayta qallaruwarqa porque manana Diospa wasinman rirqanichu. Gloria a Jesús. Arí, papayni yachachiwarqaku imayna orakuyta, iglesiata pusawarqa. Gloria a Jesús, aleluya. Chayna kawsarqani, gloria a Dios, chaymanta, pero mana nuqa iglesiata riyta munararinachu porque sunquy karqa rumiarurqa, rebelde rikarurqani. Gloria a Jesús. Chaymanta huk punchaw hermano y mayorni kay Lima llaqtaman risaq nispa nirqa. Hinaptin ñuqapas pensarqani, ñuqapas riyta munani Limata nispa. Gloria a Dios. Chaymanta hermanoyqa kay Lima llaqtaman hamurqa. Ñuqayku kaniku suqta hermano porque papaynipa mana karqachu trabajo, mana qullqi karqachu estudianaykupaq. Chayrayku hermanoy hamurqa kay Lima llaqtaman. Gloria a Jesús, hinaspa ñuqapas risaqmi Limata nispa nirqani. Gloria a Dios, pero chaymanta papayni nirqa ñuqata qan estudianki imamantaq Limata rinki nispa. Arí, ñuqa mana kasukuspay kay Lima llaqtaman chayamurqani. Gloria a Dios, aleluya. Hinaspa kay Lima llaqtaman chayaramuni, kaypiqa qallaykuni predikuytana, amigukunawan tumaytana, machakuypina, tukuy mana allinpi. Gloria a Jesús, aleluya. Arí, llumpaytana tumakurqani wawqiypani, hinaspa mana allinchu tarikurqani porque sunquy karqa vacío. Sunquypi karqa manchakuykuna porque ñuqa mana normalchu karqani. A veces kay runakuna kay reunión ima hatun katin manchakuq kani, pakanpalla ima chayna puriq kani porque mana allinchu karqani. Gloria a Jesús. Chaymanta ñuqa rirqani layqakunaman, arí, rirqani chay qhawaqkunaman y mal kaspay chaypi qhawawarqa pani wawqiy. chay anqusuwan cocakunata akuykuspa, cigarrokunata pitaykuspa qallaykun, hinaspa urqukunapi anqusayta qallaykun, gloria a Dios. Chaywan aswan peor, mastaña tomakuni sapa domingo, gloria a Jesús. Chaymanta unquyta qallaykuni wawqiy paniy, unqururani, chaymantapas Diosninchik sañuyaykachiwan, gloria a Jesús, aleluya. Hinaspay chay unquy hapiruwatin ñuqa llakisqa tarikurqani wawqiy paniy, mana karqachu sunquypi. Llakisqa demasiado, gloria a Jesús. Chaymanta chay 2010 chay wata karqa, chaymanta pichqa watapuni ñuqa unqusqa tarikurqani, gloria a Dios, aleluya. Imarayku, porque ñuqa karqani huchapi, mana allinkunata ruwastin, malcriado. Gloria a Jesús, aleluya. Chaymanta ñuqa kay Diosta wasinman hamuyta pensarqani, pero manam facilchu karqa, gloria a Jesús, aleluya. Ari hamurqa vidaypi manchakuykuna, pinqakuykuna, imamanta rinki nispa saqra mana allin chayta vidaypi usayta qallaykurqa, gloria a Jesús, aleluya. Chaymanta huk punchaw wawqiy paniy ñuqa cuartoymanta, gloria a Jesús, cuartoypi tarikurqani, hinaspay chay tarde ñuqa alabanzata uyarikuspa kachkarqani wawqiy paniy, chay tarde sunquyta Dios Taytanchik tukaykuwan. Hinaspa chay tarde Dios Taytanchikman ñuqa entregakuykuni, gloria a Jesús, hasta kanan punchawkama, gloria a Jesús, aleluya. Chaymanta paniy ñuqa manam puñurqanichu, puñuytapas tarirqanichu ñuqa manam, pero chay tarde puñurusqani hasta achikaykama, gloria a Jesús, aleluya. Chaypi trabajuyman nispa rini, hinaspay trabajuypi lliw risqiwan riki, hinaspa chay huk restaurante chaypi ñuqa siempre mikuq kani, hinaspa chaypi qhawaykuwan karayta, hinaspa nin, oye, ¿qué te pasó? Algo diferente estás, nispa. Porque ñuqapa sunquypi karqa llakikuy, hukman wawqiy paniy aparentemente ñuqa karqani kusisqa umapas, porque ñuqa como cualquier joven más karqani diversionta tragopi, machakuypi, mana allinkunata ruwastin, gloria a Jesús, aleluya. Pero kananqa Dios Taytanchik vidayta cambiaykuwan, kananqa kani kusisqa, sanuna, hawkana, gloria a Jesús, aleluya. Hatunmi kanki, gloria a Jesús, aleluya. Ari chaynan wawqiy paniy hamun imapas prueba y lucha imapas, pero Diosninchik yanapawachkan, gloria a Jesús, aleluya. Kaykamalla wawqiykuna paniykuna testimonio achkam kachkan, pero ña ura hanawanchina. Gloria a Jesús. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Amén, gloria al nombre del Señor. Y chaynañataq hermana María pasaykamunqa kurukunata Dios Taytaman takiykachasunchik. Amén. Sayarikuy turiy ñañay, gloria al nombre del Señor. Hermananchik María ñuqanchikwan. Gloria al Señor, Taytanchik saminchasunki turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria al Señor, Tayta Diospa wasinpi huktawanraq kachkanchik, amén. Aleluya. Makikita uqariy chaypi gracias niy Taytanchikta, payqa pusamuwanchikmi wasinman. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias Taytay, hatun kuyakuynikimanta Diosnillay. Huk punchawtawanraq wasikiman pusamuwasqaykimanta Taytay, gracias. Qanmi kanki hatun Dios, chiqap Dios, mana qanwanqa imaynaraq kanman kawsaynillay. Gracias Taytay, almaymi alabasunki, aleluya. Gloria al Señor. Kusikuymi, kusikuymi, sunquy ukupi manaña tukuq. Kusikuymi, kusikuymi, sunquy ukupi manaña tukuqmi. Yupaychasaqmi, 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 gloria a Dios nispay. Yupaychasaqmi, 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 gloria a Dios nispay. Kusikuymi, Yupaychay Tayta Diosta chaypi turi ñañay. Porque kaypi kachkan presencia. Aleluya. Quizá mana qam sintirankichu Dios Taytapa presencianta. Pero kaymi oportunidad qam Dios Taytapa presencianta sientinaykipaq, Señor. Kaya kay vida, Señor. Imapayaway kay tarde, Señor. Qam merecinki vidayta, Señor. Qam yachanki mayna purisqayta, Señor. Qam mereciwanki sunquyta. Imayna sunquyuqmi kay wasikiman hamurani, Taytayay. Qam mereciwanki. Porque manam qammantaqa imapipas pakakuymanchu. Urqu puntanman riyman, chaypim qam kachkanki. Sichu lamar qucha ukuman winakuyman, chaypim kachkanki, Señor. Qammi qawawanki. Qam mereciwanki, Señor, kay vidayta. Rimapayaway kay tarde. Rimapayaway, Taytay, munani qampaykuyki uyariyta. Munani, Taytay, kay vidayta parlapayawanaykita ni. Maymanta risaq payllaykimanta, aleluya. Maymanta risaq payllaykimanta, Señor, solamente qammanmi hamuni. Usay siervaykipa vidanta. Mastaraq huntay atiywan, Señor. Mastaraq yachayta quy. Fuerzanta yapaykuy, Taytay. Aleluya. Almayaymi yupaychasunki, Señor. Almayaymi hatunchasunki, Taytayay. Aleluya, maravilloso Dios. Takiykusun Dios Taytaman tukuy sunqunchikwan. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Diosniyman, pero gracias. Gracias, Diosniyay, aleluya. Hatunmi misericordiayki, Taytayay. Hatunmi kuyakuyniyki, Diosniyay, aleluya. Anchata kuyawanki, hinaspayki wasikiman apamuwanki, Dios. Gracias, Señor. Gracias, Taytayay, aleluya. Gracias, amado Dios. Gracias. Gracias, Señor, aleluya. Chap Dios, Hatun Dios, gracias, amado Dios. Manam nuncapas tukuymanchu qam agradecekuyta. Tukuy ima vidaypi ruwasqaykita, Señor. Aleluya. Gracias, Taytayay. Gracias, Señor amado. Aleluya. Gloria a nombre del Señor. Dios Tayta bendisunkichik hatunpi turiy ñañay. Manam ñuqa Dios Taytaman nunca agradecekuytapas atiymanchu, porque Dios Tayta cada unopa vidanpi hatun milagrota ruwan. Amén. Gloria a nombre del Señor. Y ñuqapaq hatun bendición kay devocional dirige y chaynallataq pastoranchikman dejaykusaq. Amén. Gloria a nombre del Señor. Gloria a Dios. Amén. Gracias, hermana Edelisa. Amén. Hayka unapaykunkichik, hermananchik Edelisa. Amén. Gloria kachun taytanchikman, ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya. Napaykamuykichik, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Llapaykichikta, caballerokunata, jovenkunata. Gloria a Dios. Aleluya. Alabaychik Tayta Diosta, yupaychaychik Tayta Diosta. Amén. Gloria kachun Diosninchik. Haykam alabankichik Diosninchikta. Alabay Diosninchikta. Aleluya, aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Oh, aleluya. Y rebebe y vayase. Aleluya. Aleluya. Takiykusunchik huk alabanzata llapanchik. Especialta quykusun Tayta Diosman. Qunqurispam chayaykamullayki. Y rabaya kima ribayase. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykima Diosniytay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Yupaychaykim niy Tayta Diosta. Y rebeykiase. Aleluya. Aleluya, aleluya. Oh Jesús. Urribayakila vayase. Kawsaq Dios. Hatun Dios. Aleluya, aleluya. Yupaychaykim, yupaychaykikum llapayku. Kay runa simillaqta. Kuyaykikum taytallay, kuyaykikum. Juntay chuya espirituykiwan taytay. Juntay wawaykikunaman chuya espirituykita. Huy taytallay. Oh, rebeikia se. Aleluya, usay vidallayta kunan. Palabrayki qillqayki chayachun. Gracias taytay. Dios taytallay. Aleluya, gracias. Gracias kachun Dios ninchikman, ñañaykuna. Kay musuq kawsaypi kawsasqanchikmanta. Tayta Dios ninchikman kachun gloria, alabanza. Amén. Napaykunchikmi llapallan, gloria al Señor, llaqta masinchikkunatam napaykunchik, haykam napaykunkichik. Napaykunchik Waka Yakuchu llaqtata Tayta Dios saminchachun. Huancavelica llaqtata Tayta Dios saminchachun. Apurima llaqtata Tayta Dios saminchachun. Cusco llaqtata. Aleluya, wak. Gloria al Señor. Chayachkanchik Puno, gloria a Dios, Puno llaqtaman. Chayachkanchik Juliaca. Aleluya. Ayaviri, chay llaqtakunamanmi chayachkanchik. Chaypim paykuna uyariwachkanchik Diosninchikpa qillqanta. Hinaspam paykunapas saqichkanña mamachanta taytachanta. Hinaspam, aleluya, kuyachkanku Tayta Diosta Cristonchikta chaskikuspa huchanta saqispankum. Aleluya, hatikuchkankuña Cristonchikta. Amén. Aleluya, napaykuanchik Luis Pariona Corpa Tayta Dios saminchasunki, Luis Pariona. Celia Yachi Tayta Dios saminchasunki. Sonia López, amén. Mañakuchkanikun hampaq, hermana Sonia, amén. Aleluya. Obraman, aleluya, ña hallarinaykipaq. Ana Carhuapoma, Tayta Dios saminchasunki, Juana Huanca, Vilma Guaira, amén. Tayta Dios saminchachun, Donatila Gutiérrez, Mari de la Cruz, Maura Ana Valerio, Daniel de la Cruz, Dionisia Javier, Simón Quispe, Nilton Emanuel, Viviana Lisbeth. Amén. Haykam qamkuna chaskikunkichik kay saludokunata. Amén. Chaskikunchikmi kusikuywan ñañaykuna turaykuna. Amén. Aleluya. Kusisqam rikukunchik Tayta Diospa wasinpi ñañaykuna. Diosninchikman kachun gloria. Cristonchikman kachun gloria, alabanza. Aleluya. Aleluya, alabay Diosninchikta, alabay. Aleluya. Kunanmi kachkanchik servicio de jóvenes, pero llapallan iglesiam kaypi kachkan. Sumaq tema kay kunan hawasunchik, al ñuqanchikpaqa karuraqmi rinanchik kachkan chaymanta. Amén. Rikukunchik sasachakuy tiempokunapi, pero Tayta Diosmi ñuqanchikwanraq. Payqa munachkanraqmi kay qillqa apananchikta ñañaykuna, kay qillqa yachachinanchikta. Tayta Diosqa munachkanraqmi almakuna salvakunanta. Amén. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta ñañallaykuna. Primera de Reyes, capítulo 19. Amén. Primera de Reyes, capítulo 19. Aleluya. Chunka isqunniyuq. Amén. Primera de Reyes, Antiguo Testamento kachkan. Chaymantam rimasunchik ñuqanchik kay Elías, profeta, paymanta. Amén. Aleluya. Paypam, paypa historianpim kachkan hatun yachachikuy. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Hinaspa qallaykusunchik qanchismanta isqun pusaqkama. Amén. Verso 7, 8, 9, 10, hasta 10 kama. Amén. Aleluya. Ñachu ñañaykuna. Llapaykichik uyarikuychik mana mana liyta yachaspa Tayta Dios quwarqanchik kay rinrita. Amén. Uyarikunanchikpaq hinaspapas umata, sunquta. Amén. Yuyayniyuqtam Tayta Dios ñuqanchikta kawsachiwachkanchik hatun yachayniyuqta. Amén. Ñachu ñañaykuna turaykuna. Amén. Amén. Ñawinchaykusa. Primera de Reyes, capítulo 19, versos 7, 8. Quechuapi. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Tayta Diospa angelninmi ichaqa yapamanta llapchaykuspan nirqa Eliasta, Hatarispayki mikuy, llumpay karuraqmi rinayki kachkan, nispa. Eliasñataqmi hatarispan mikurqa, hinaspam tomarqa yakuta. Chay mikuywan kallpanchakuykuspanmi 40 punchaw 40 tuta rirqa Diospa urqun nisqa sutichasqa Horeb urquman. Chayaruspanmi huk machaypi chay tuta samarurqa. Chaymi Tayta Dios rimapayaspan nirqa, Yaw Elías, imatataq kaypi ruwachkanki? nispa. Eliasñataqmi nirqa, Tukuy atiyniyuq Tayta Dios, nispa. Sunquymi qanmanta llumpay llakisqa kachkan. Israelpa mirayninkunam pacto ruwasqaykita saqiruspa altarnikikunatapas tuñirachinku. Profetaykikunatapas espadawan wañurachiptinkum sapallanña qeparuni. Ichaqa ñuqatapas wañuchiwananpaqmi maskawachkanku, nispa. Taytay Dioslláy, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytalláy, sumaqmi kay aleluya qellqayki. Bendeciwayku, saminchawayku, usay vidayta taytay. Wawaykikuna taytallay uyarikuspa kusikunanpaq. Wawaykikuna uyarikuspa mastaraq ñawpaqman rinanpaq. Aleluya, gracias taytallay, gracias papallay. Amén y amén. Gloria, gloria, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Kunanmi. Gloria al Señor hawasun. Aleluya, Elías. Elías, profetapa. Gloria al Señor. Aleluya. Vidanta, amén. Imaynam kay Elías, hatun runa, hatun iñiyniyuq runa, Tayta Diospa obran ruwaq runa, Tayta Dios kasukuq runa, huk hatun, aleluya, Tayta Diospa akllasqan karqa. Hatu hatun poderniyuq, atiyniyuq, gloria al Señor, hatun ministerioyuq. Pero huk punchawmi ñañaykuna, aleluya, kay, aleluya, Elías, hamurusqa payman manchakuy, hamurusqa, amén, wañuy munaq, hamurusqa, manañam pay munarqañachu imatapas, imanasqa, aleluya, maypitaq karqa, aleluya, Elías. Eliasqa karqa, aleluya, Israel llaqtapi hatun profeta. Chaypis kasqa huk rey, Acab sutiyuq rey. Warmin sutin karqa Jezabel sutiyuq. Hinaptinsi kay warmin aparusqa Israel llaqtaman, aleluya, taytachanta mamachanta. Gloria al Señor, amén. Chay taytachan mamachanmi sutin karqa Baal, Asera. Baal karqa huk taytan, qhari taytan hina, Asera mamachan hina. Amén. Imaynam kay Perú llaqtapipas kan taytan, tayta Antonio ninku, Señor de los Temblores, mamacha María, mamacha Lourdes ninku, yaqa chayna. Kay warmi, millay warmi. Amén. Apamusqa Tayta Diospa llaqtan, llaqtan ukupi chay Asera, Baal hatun millay taytachata ruwaruspa runakunata adorachinanpaq. Amén. Pero chay llaqtaqa karqa Tayta Diospa llaqtanmi. Manam paykunaqa yupaychananchu karqa chay Baal sutiyuqta ni Asera sutiyuqta. Manam. Pero kay rey Acab, aleluya, adorachirqa warmin niptin, adorachunku, tayta chaymi kay, mama chaymi kay, nispa. Pero kay rey Acab kasurqa warminta, hinaspas llumpa llumpayta huchaman yaykurqaku. Taytacha mamacha ukupi kaspaqa runakuna huchapakunkum llumpa llumpayta. Amén. Chaypi kachkarqa llumpay huchapakuy. Aleluya. Gloria al Señor. Chayna huchapakuy kaptin. Amén. Manaña, aleluya. Manaña aguantaspa. Kay celo de Dios karqa paypi. Aleluya, yacharqa Tayta Dios piñakusqanta, yacharqa mana bendicionkuna kasqanta hucharayku, alinaspas enfrentakusqa reyman, rey Acabman enfrentakusqa. Aleluya. Amén, porque pay predicarqa huchapim kachkankichik, Sasachakuymi chayamunqa imaynan kunan tiempokunapipas predicanchik huchapim kachkanki, sasachakuyman hamurusunki, wañuymi chayaramusunki, kay mundo enteropipas, gloria al Señor, achka predicadorkuna nin, aleluya, sasachakuymi chayamunqa, runakuna imata hamunqa, imata hamunqa, chay huchanraykum chayaramun kay pandemiakunapas, yachanaykichikmi chayta. Kay, aleluya, kay coronavirus nisqan hucharaykum chayamun. Pero ñuqanchikmanqa manam chayamuwasunchu. Chaytam yachanayki, ñañallay. Ñuqanchik hawkam kawsasun. Ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpim kawsasun. Amén. Elías yacharqa, aleluya, hatun Diosniyuq kasqanta. Chay enfrentakurqa. Nirqa imaynam ham huchapi, huchaman ham urmachinki kay Tayta Diospa llaqtanta. Qhaway, qhaway, ¿sabes imatam nirqa? Qhaway Acab. Kunanmantam kay llaqta ñakaypi kanqa hampa culpaykipi. Manam para kanqachu kimsa wata, nirqa rey Elías. Kimsa wata mana para kunqachu. Manam kanqachu yaku. Animalkunapas wañunqa, manam kanqachu tarpukuy, imapas kanqachu. Nispa pay niruspa pasakun. Chaymanta chakirun cielo, mana kanchu para. Chay maskarqa rey Acab. Maskarqa wañuchinanpaq. Chay runam ñakayta quykuwanku, wañuchisun, wañuchisun. Chayqa, aleluya, mana allin chay runa maskarqaku, maskarqaku. Chaymantam tarirurqaku. Aleluya, hinaspam nirqa, qamchu kayta ruwanki, qamchu perturbanki llaqtata. Huktawan nirqa, manam Acab, rey Acab, qammi perturbanki, qammi huchaman apanki kay llaqtata, qampunim. Aleluya nispa Señorninchik Diosninchikpa sutinpi parlayta qallaykurqa rey Acabwan. Hinaspanmi chaypi, gloria al Señor, nirqa reyta, yaw rey, aleluya, huñunasunyá llaqtata, amaña engañopi kachunchu kay llaqta, yachachunku pi Dios kasqanta, chay Asera, chay Baalchu Dios, icha hatun Dios Jehovachu, pim Dios, hamuchunku kay Monte Carmeluman, chayman apamusun llapallan llaqtata, chaypi yachasunchik pi kasqanta. Chaypin churasunchik altarta Tayta Diospaq, hatun Diospaq, Jehová sutiyuqpaq, kay pacha hanaq pacha unanchasqan Diospaq, hinaspapas chay Asera Baal, chaykunapaqpas ruwachunku chay falso profetakuna, falso runakuna ruwachunku. A ver, chay mañakusun hamunqa nina chay chay ofrenda churasqanchikpi. ¿Sabes imaynam churarqaku ofrendata? Aleluya, zanjata ruwaspankum, yakuta churaykuspanku, amén, turuta nakaruspanku, aychata churarqa nakanankupaq ofrendata. Paykuna iskayninku igualchalla, pim aman fosforota churasunchu, kikichallanmi ratamunqa, Baal Dios kaspaqa ratachimunqa, Asera Dios kanqa ratachimunqa, sichu kanqa Tayta Dios sap paypas ratachimunqa. Chay ratachimuqmi chiqap Dios kanqa. Nispa nirqa Elías. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Chaymi ñuqanchikpaq ninchik maypim kachkan chiqap Dios. Ñuqanchikpi imarayku ñuqanchiktam pay cuidawanchik, ñuqanchiktam salvawanchik, cambian vidanchikta, millay vidamanta urquwanchik, manaña huchapi kananchikpaq. Pero chay taytacha mamachayuq kaqkunaqa cambiayta munan, manam atinkuchu. Mana punim atinkuchu, hinalla traguchanwan, hinalla engañachkan, hinalla maqachkan warmintapas, hinalla, aleluya, rumi sunqu, mana Tayta Diosta yupaychayta atinkuchu, mana mañakuyta qunqurispa atinkuchu, mana Cristota chaskiyta atinkuchu, pero ñuqanchikqa Cristotan servikuchkanchik, ñuqanchikqa Cristotan qatikuchkanchik, ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Taytanchikman. Pitaq Dios? Pitaq chiqap Dios? Jehová de los ejércitos. Pim chiqap Dios? Manam taytachachu mamachachu. Jehová de los ejércitos. Runakunam yachanan huklla Dios kasqanta. Sichu mana paykuna mana munanqakuchu, ñakaypim purinqaku. Bibliam nin, pero Tayta Dios munan paykuna huchanmanta wanakuspa Tayta Diosman asuykunanta, pero mana munankuchu. Qipanchakunku, millakunku, rabiakunku. Aleluya. Pero desgraciantam tarinqaku. Pero ñuqanchik humillakunchik, mañakunchik huchasapa runakunapaq. Taytay llakipayaykuy, taytay ama wañuchunchu, ama unquchunchu, nispanchik mañakuchkanchik ñañaykuna, turaykuna. Entonces chayaramusqa yachay. Amén. Ofrenda. Chaypitaq Dios Israel llapachallan achka achka. achka kachkarqaku, falso profetakuna. Chaypi nirqa, Elías nirqa, qamkunaraq, qamkunaraq primero. Aleluya, qamkunaraq ya mañakuychik. Tayta Diosta mañakuptinchik contestawanchikchu icha manachu? Entonces qamkuna taytaykichikta mañakuychik, mañakuychik. Taytacha mamachakuna kanmi. Layqakuna, brujokunapas taytacha mamachawanmi llamkanku. Amén. Diablowan ya. Hinaptinsi chaypi qallaykunku. Amén. Dios Asera. Amén. Aleluya. Dios Baal. Baal. Qammi kanki Dios niyku. Baal. Ratachimuy, Baal, ratachimuy. Fuego kachun. Kay ninapi, kay yakupi. Fuego hamuchun. Tukuy tutallamanta hasta 12 punchu. Contestakamunchu. Baalqa, ni Aseraqa contestakamunchu. Imamá contestamunqa huk estatua, mana ñawin kanchu, ni chakin kanchu, ni imanpas kanchu, ni conciencian kanchu, ni demoniopas contestawan contestakunmanchu. Mana demoniopa kanmi limitaciones, manam pay ruwanmanchu Tayta Dios ruwasqanta. Tayta Diosninchikqa hatu hatunmi ñañaykuna, turaykuna. Diosninchikqa hatu hatunmi. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Elías nirqa, imanasqataq mana mana uyarisunkichikchu? Mastaraqyá bullaychik, mastaraqyá qapariychik, capachik puñuchkan nispa nin. Capachik imata ruwachkan, ispachkanchu imata ruwachkan chay Baal. Mastaraq niychik, mastar paykuna chaypi mastaraq Baal, Asera, Baal, Baal, Baal. Uyariwayku Baal, ratachimuy Baal, chaysi hasta cuchillokunata hapispapas tajakurqaku, lokuyarqaku, falso profetakuna. Manaña contestakamuptin nirqa Elías, altarninta sumaqta allichaykurqa. Qawamuychik, qawamuychik nispa. Yakuta mastaraq churaykurqa chay yantamanpas mastaraq yakukunata churaykurqa. Aychamanpas yakukunata churaykurqa. Zanjamanpas yakukunata churaykurqa. Gloria a Dios. Hinaspa mañaykukurqa kaynata. Pay rimasqantam hina ñuqanchikpas mañakunanchik. ¿Sabes imayna mañakurqa? Dios Taytallay, kay pacha, hanaq pacha unanchaq Dios, qam sapallaykim kanki Jehová sutiyuq. Taytay, ñuqa qamta riqsiykim hatun kasqaykita. Kunanpuni Taytay manifiestakamuy. Ninawan, kunanpuni Taytay fuegowan chay ratuchalla. ¡Fuego! ¡Fuego! Aleluya. Amén. Fuego. Chay ratuchallas llapallan Israel llaqta. Jehovam Dios, Jehovam Dios, Jehovam, paymi Dios, paymi Dios. Chay Elías nirqa, chay falso profetakunata hapispaykichik, sipiychik, wayquman apaspa llapan sipisun. Amén. Yaqa karqa, yaqa karqa, hayka profeta, hayka profetam karqa? Yaqa tawa, 400 imaynan quechuapi. 400 profeta. Chay llapa challanta sipirunku kikin llaqta. Chayta ruwaruspas Acab, rey Acab llakillaña pasasqa wasinta. Warminman willakuq. Ay, Jezabel, mam yachankichu ima pasasqanta. Profetanchikkuna wañusqaña. Yanqamiki llaqtanchikta engañasqa. Manam acá, manam, aleluya, Baal Aseraqa Dioschu kasqa. Diosqa kasqa Jehová de los ejércitos. Aleluya, nispa willakusqa. Hinaptinsi kay, aleluya, Jezabel nisqa. Pitaq chayta ruwarun? Elías, tisbita, Elías, profeta. Manam chay runaqa nimuychik. Manaraqpas inti yaykuchkaptinmi payqa wañuchisqaña kanqa. Chayta uyariruspanmi Elías, aleluya, mancharikusqa. Desánimo hamusqa. Chaynam pasawanchik a veces nin, aw? Allin kachkanchik, allin alabachkanchik, allin purichkanchik, chaymanta imatapas noticia chayaramuwanchik, amén, llutankuna, millaykuna noticia, hinaspa desánimo hamun. Pero manam desanimanakunanchikchu. Ñuqanchik yachananchik ñañaykuna, turaykuna, imapas pasakun Tayta Dios permitiptinmi. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik. Tayta Diosmi controlpi apachkan imatapas. Aleluya. Pero kay Jezabel chiqniyta qallaykusqa Eliasta. Hinaspam, aleluya, pay chayta uyarispa ayqikusqa. Escapasqa. Aleluya. Escapasqa. Porque chaynam pasawanchik. Ñuqanchik kanchik privilegiado. Imanasqam kanchik privilegiado? Tayta Dios akllaykuwanchik. Paypa reyes y sacerdote kananchikpaq. Wiña wiñay kawsayniyuq kananchikpaq. Tayta Diospa obranta ruwananchikpaq. Musuq kawsaypi purikunanchikpaq. Kusisqa hawkayaypi purikunanchikpaq. Tayta Dios ñuqanchikta huñuykuwanchik. Tayta Dios ñuqanchikta vidanchikta cambiaykuwanchik. Hinaspa churaykuwanchik huk lugarpi. Amén. Pero chayna kaptin, aleluya, Satanás piñakun, Satanás rabian, hinaspam wañuchiwayta munanchik ñuqanchiktapas. Chay millay amun pruebakuna, sasachakuykuna, pero chaypi ñuqanchik, aleluya, hamurun, imaynam hamurqa Eliasman sasachakuy. Amén. Pero chaypim Santo Espíritu ñuqanchiktapas uqariwanchik. Santo Espíritu ñawpaqman riy niwanchik, ama manchakuychu niwanchik. Gloria kachun taytanchikman. Gloria al Señor, porque hatun obrata ruwarusqa. Ima obram karqa mana parasqachu, kimsa wata paypa siminpi. Hinaspapas Tayta Diosninchik, amén, manifestakarun oracionninwan. Chaymi qam imallatapas ruwarunki, Tayta Diosmi ñaw, amén, amenazasunki, wañunkim, kaynankim, kaynankim, amam kasunaykichu, kasunaykichu ñañallay turillay. Ñawpaqmanmi rinayki, hapipakunayki Tayta Diospi, hapipakunayki ñañallay. Chaymi pay yaykurusqa manchakuyman. Ay, imataq wañusaqchiki, wañusaqchiki. Nispa pay, aleluya, ayqisqa. Aleluya, ayqisqa. Porque chay tiempopi Israel, imataq pasarun? Manaraq kay fuego chayamuchkaptin, paykuna karqa apóstata. Imataq apóstata? Allinta Tayta Diosta alabachkaspa, pasarqa mamachanman, taytachanman. Imatataq ruwarqa Elías? Llapallan llaqtata Tayta Diosman aparqa. Tayta Diosman aparqa. Hatun obratachu ruwaru icha manachu? Hatun obrata. Saqraqa piña piñam hatun obrata ruwaptinchik. Kay obra Movimiento Misionero Mundial ruwachkan hatun obrata ñañaykuna. Tayta Dios turiykuna. Tayta Dios uqarichkan obrerokunata. Llaqtakuna chayaykuchkan. Amén. Aleluya. Llaqtakunaman chayaykuchkan predicadorkuna. Hinaspapas Tayta Diospa munayninpim kay redes socialeskunapas. Kaymantam ñuqanchik chayachkanchik llapallan munduman, llaqtamasinchikkunaman. Chayachkanchik Radio Betel. Aleluya. Hatun obrata ruwachkanchik. Tayta Diosmi ñuqanchikta akllawanchik. Satanasñataq mana munanchu kay obra ruwananchikta. Satanasqa munan qam puñunaykita, llakisqa kanaykita, huchapi kanaykita. Satanás nisunki manam chayankichu hanaq pachaman, wischuy saqrata. Arí chayasaqmi, Cristo ñuqata apawanqa, paypa sutinpim chayasaq ninayki. Ñañallay, turallay, gloria a Jesús, aleluya. Entonces, ñañallay, gloria a Jesús, aleluya. Chaymi, qam yachanayki, qam yachanayki kay Elías, kay palabrapa nisqanpi hinapas, aleluya, chay manchakuypi kachkarqa, pasakurqa karu urquman, chaypis kachkarqa mana mikusqa, mana yaku tomaykuspa, porque urqukunapi, desiertokunapi manam kanchu yakupas, ni kanchu imapas mikunanpaq, pero Tayta Dios visitaykusqa kaypi. Tayta Diospa angelninsi, aleluya, llapchaykuspa nirqa, hatari, hatari Elías, mikuy, mikuyta quykusqa, mikuykuy, kallpanchakuy. Amén, aleluya. Hatari, mikuykuy, qamqa rinayki llumpay karumaqmi, karumanraqmi rinayki. Qampar purinaykiqa kachkan achkaraqmi. Chaymi ñuqanchikpas imata mikunanchik qillqata, Tayta Diospa palabranta yachananchik, ñañallay. Aleluya, Tayta Diospa palabranta yachaspa runamasinman rinanchik, runamasinchikman rinanchikpaq, yachachinanchikpaq, llapachallanchikmi hatarinanchik, ñañaykuna. Tayta Diosmi hatun punkuta kichaykuwanchik kay obra ruwananchikpaq. Aleluya. Imatataq ruwanan karqa? Aleluya. Profeta Elías. Hatari, hatari. Qamqa purinayki achkataraq ruwanaykipas kachkan. porque paymi unginan karqa profetakunata. Yachankichikpi Elías kasqanta, Elías imaynam pay ripukurqa, huk karqa huk discipulon Eliseo sutiyuq, hinaspa rirqa, amén, río Jordán, aleluya, chaypi chimpaykuspa, Tayta Dios carrunta apachimurqa, carro de fuego, kawsasqallata pasachirqa hanaq pachaman. Angelkuna apakurqa Eliasta. Chaynam ñuqanchiktapas apakuwasun kawsasqallata. Kawsasqallatam apakuwasun Tayta Dios. Kawsasqallatam apakuwasun Tayta Dios. Ñañaykuna, turaykuna, kawsasqallatam. Pay kawsasqalla pasanqa, chaysi kay gran tribulación hamusqanpis pay kutimunqa. Aleluya, runakuna yachananpaq. Israel llaqta Elías, Eliaspa historianpim kachkan. Waka Israel llaqtapiqa kanmi historia de Israel. Chaypim historianpi kachkan imayna Elías kawsaspalla hanaq pachaman pasasqanta. Imaynam ñuqanchik Perú llaqtapipas kachkan historia, oh? Yachanchikmi kay Perú llaqtapi qallariyninpi karqa pikuna, inkakuna. Imperio incaico, hatun quri, qullqi sapakuna, amén, karqa paykuna. Chaynam pay sapa nacionpa kan historian. Kay Israel llaqtapa kan chay historian. Hinaspa paykuna yachan de generación en generación, aleluya, pi Elías kasqanta. Amén. Entonces chaymi kay ángel nirqa, mikuy, mikuy. Qamqa purinaykiqa kachkan achkaraqmi. Karumanraqmi rinayki. Manam kayllapi quedawaqchu. Ale chaytam nisunki Tayta Diospas. Karumanraqmi rinayki. Preparakunaykim. Aleluya, kay palabra panaykipaq. Runa masiykipaq. Haykam apayta munankichik kay palabrata ñañaykuna. Haykam kuyankichik runa huchasapa runakunata. Kuyasun mañakusun ñañallay. Tayta Dios obrerokuna uqarinanpaq. Joven matrimoniokunata uqarispa, paykuna predicachun kay Diosninchikpa qillqanta. Aleluya. Tayta Diospa tiemponpimi kan. Aleluya. Kay palabra pananchikpaqqa. Aleluya. Tayta Dios kikinmi uqariwanchik. Siervonkunata usaspa, Santo Espíritu vidaykipi kaptin, allin testimonioyuq puriptiykim, Tayta Dios uqarisunki. Aleluya. Chaymi mañakunayki esposoykipaq, esposaykipaq, kuskam wiñana. Manam esposallachu wiñarunman, nitaq esposollachu, iskayninmi. Aleluya, wiñanan obra ruwanankupaq. Manam esposollachu, sino wawakunapas. Qam riqsinkichikchu hermanonchik Darío Quispe esposantin, imaynam sirvinku Tayta Diosta wawantin. Wawachankunapas kachkan adolescentepi, wawakunapi, ni wawa, aleluya. Jovenkunapas kaypiña sirven Tayta Diosta, porque pay sirven Tayta Diosta. Chaymi wawanchikkunapas sirvenqa Tayta Diosta, qam yachachiptiyki taksachanmanta. Aleluya. Si qam kanki rebelde Tayta Diospa munasqaykita ruwanki, wawaykipas igual challam kanqa. Pero si qam ninki, Taytay, munasqaykita ñuqa ruwasaq. Taytallay, Diosllay, imaynatam ruwasaq? Qammi yachanki, paymi ñañallay yachachisunki. Haykam kusikunkichik, ñañay. Alabay Diosninchikta. Alabay Taytanchikta. Amén. Kaypim kay historia kachkan. Kay Eliasñataqsi hatarispan mikuykusqa. Yakutapas quykusqa. Chay mikuywan kallpanchakuykuspansi 40 punchaw, 40 tuta rirqa Diospa urqun. Ima sutirqa kay urqu? Horeb urqu. Amén. Aleluya. Chay monte Horeb, Tayta Diospa glorian hamurqa chay monte Horeb sutiyuqpi. Chaypi zarza, chaypi Moisés karqa siervo de Dios, chaypim Tayta Dios manifestakamurqa. Moisés, Moisés, hamuy, kamachikuyniykunata yachanaykipaq, llapallan llaqtaman willanaykipaq, chay llaqtam willanqa llapallan nacionkunaman. Ñuqallam kani Dios, nispa, Éxodo 20 chaypi kachkan. Chaymansi pay 40 punchaw, 40 tuta purirqa. Chay tiempopi mana karqachu, amén, carreta, mototaxi, avión, carropas karqaraqchu. Mana, pay runakuna puriqku. Caballowan, pay seguro camellowan o chakillawan imaynach purirqa, pero purirqa. Mikuykachirqa Tayta Dios. Siemprem Tayta Dios fuerzata quwanchik. Manaña fuerza kaptinpas, mañakuptinchik quwanchik. Kay desánimo chayaramun, manañam kanñachu ni mañakunapaqpas ánimo, pero kikin Espíritu Santo hamunqa hinaspa uqarisunki. Ima allinmi Tayta Diospa makinpi kawsakuy, ñañallay. Ima allinmi ñañallay, turallay, Tayta Diospa makinpi kawsakuy. Suma sumaqmi. Amén. Chay purirqa 40 hinaspa chayarusqa Horeb, chay monteman, huk machayman pay. Chayaruspansi huk machaypi. Chay tuta samakusqa. Pero Tayta Dios riqsirqa Eliasta. Qawarqa Eliasta, imaynam qamtapas qawasunki. Imayna kawsasqaykita, sasachakuypi kasqaykita, desánimo vidaykiman hamusqanta, llakipayay vidaykiman hamusqanta, llakikuy hamun, hale unquy chayamun, ima sasachakuy chayamun, pero Tayta Diosmi chaypi kachkan yanapawananchikpaq. Chaymi kusikunchik, sapallanchikqa manam ñuqanchik kawsanchikchu. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Aleluya. Chay machaypi pay kachkarqa huktawan hamurun. Ale Tayta Dios hinaspa rimapayan. Imatataq kaypi ruwachkanki, Elías? Imatam ruwachkanki? Elías nirqa, ay taytay, kikin Dios rimapayaykurqa. Llumpay atiyniyuq Dios. Qam yachankim imayna qamta kuyasqayta. Qam yachankim sapallaymi quedaruni nispa. Kay runakunam profetaykikunatapas wañuchin. Falso profetakunawanmi kachkanku. Chiqa profetaykitapas wañuchin nispa nirqa. Pero pay nirqa, mana Elías. Ñuqa guardachkani achka achka profetata. Manam sapallaykichu. Porque paypa kachkan tukuy lawpim siervonkuna, siervankunapas, serviqnin, chiqap warmi, chiqap qhari, Tayta Dios kuyaq, Chuya Espirituwan huntasqa. Gloria a Dios, aleluya. Kay tukupay tiempokunapi ñañaykuna, turaykuna. Tukupay tiempopi rikukunchik. Chaynachu, yachanayki. Runakuna mana entiendenchu, pero iglesiaqa entiendenanmi. Tukupay tiempo, sasachakuy tiempo. Aleluya. Payman kachun gloria. Haykam amén ninkichik ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Dios ninchikman. Aleluya. Gracias Jesús. Aleluya. Gracias kachun taytanchikman. Aleluya. Amén. Kay amén. Ñuqanchik manam yaykunanchikchu kay depresionman manam. Huk salmo nichkan kaynata. Salmota leekuy ñañallay. Hamunqa saykuy, desánimo. Imataq quechuapi depresión? Pim yachan? Depresionqa, aleluya, hamun manaña kanchu ganas ima ruwanapaq, aw? Manaña kanchu. Aleluya. Ni mikuyta munankichu, ni asiriytapas munankichu. Manchakuyllaña chayamun. Amén. Pero chayqa saqrapan munasqanmi. Aleluya. Chaymi kay salmista, aleluya, capítulo 3, verso 3 pi nirqa, Dios taytallay. Ima allinmi Tayta Dioswan parlay ñañallay turallay. Hamurun qamman sasachakuy, kay depresión hamurun vidaykiman, desánimo chayaramun vidaykiman. Imatam ruwanayki? Mañakunayki. Imatam ninayki? Dios taytallay. Sapallan Dios, Eliaspa Diosnin hatun Dios, fuego hamuchun vidayman, fuego hamuchun taytay, fuego hamuchun fuego, taytay, vidayman hamuchun fuego, hamañakunayki chaynata, kay millaykuna, aleluya, imapaq? Ratananpaq. Kay millaykuna, para que queme, imata, imana quechuapi? Ima? Kañananpaq. Kay millaykuna kañananpaq. Haykam amén ninkichik. Hamuchun fuego, hamuchun. Aleluya, viday mana allinkuna kañananpaq. Kañachi, kañachi. Uyarichkankichu? Kañachi, kañachi. Chay puñuyta, chay desánimo. Alabay Tayta Diosta. Wasinpiqa Tayta Diosta alabananchikmi. Yupaychananchikmi, ñañallay, turallay. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay Diosninchikta. Kay salmista riqsirqa hatun Dios kasqanta. Chaymi nirqa Dios Taytallay, qanmi ichaqa muyuriykuwaspayki pakaykuwanki. Hatunchawaspayki atiyniykiwan kallpanchaykuwanki. Pitaq kallpachasunki, mamay? Tayta Dios kallpanchasunki. Pitaq qamta, qampa ñuqanchikpam muyuriwanchik? Castellanopim estamos cercados. Quechuapi muyuriwikuwanchik kayna, muyurisqa, cercasqa. Satanás chocan, hamun kayman, tariykun Cristota, kaypi kachkan, angelkuna kachkan. Mana angelkuna ñuqanchikwan kaptinqa haykataña wañuchiwanchikman, saqra mana allin. Uyarichkankichu? Chaymi alabay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta. Aleluya, qanmi Taytay muyuriykuwanki, qanmi pakaykuwanki, paymi pakaykuwanchik ñañaykuna. Paymi pakaykuwanchik, pimanta, saqramanta. Saqra mana rikuwanchikchu, Tayta Diospa yawarllantañam rikun. Aleluya. Pitaq kay warmi, pichak mana yawarllatam rikuni, achachallaw nispam pasan. Aleluya. Manchakunmi saqra. Señorninchik Jesucristopa yawarninta. ¿Sabes imanasqa manchakun? Chaypi miki saqrata, aleluya, vencerqa Cristonchik. Chaypi miki, aleluya, Satanás. Amén. Riqsisqa. Qhipa tiempo Satanasqa pakasqam karqa, ama munarachu runakuna riqsinanta. Pay churakurqa taytachap mamachapi runakunapi. Amén. Llutankunata ruwananpaq. Pero Cristo yachachirqa Satanasqa kawsanqami. Satanasqa engañakunmi. Satanasqa churakun mamacha taytachapi. Yachaychik chayta, yachaychik chayta. Amén. Nirqa Cristo. Gloria a Dios. Entonces ya está desenmascarado. Imaynam quechuapi. Imatam desenmascarado? ¿Ah? Riqsichisqa. Gracias, hermana Normita. Riqsichisqañam saqra. Yan wakinkunam kanchu Satanás, manam kanchu. Wakinnin kanchu Dios ni Satanás. Iskayninmi kan. Dios kan, kan, saqrapas kan. Hatunmi Dios, kuyakuqmi Dios, yanapakuqmi Dios, sanuyachikuqmi Dios, salvakuqmi Dios. Aleluya. Satanasñataqmi wañuchikuq, huchaman aysakuq, infiernoman apakuq. Millaymi saqra, chaymi droga kachkanku achka saqra makinpi, drogawan, suwakuywan. Amén. Wakcha, millay. Ñakarichikuqllam Satanás, riqsiy chayta. Sichu qam ñakarichkanki, saqra makinpim kachkanki. Aleluya, hukmi ñakarikuy, llumpa llumñataqmi prueba. Pruebaqa ari hamun sasachakuy hina, pero Diosninchikmi yanapawanchik ñawpaqman rinanchikpaq. Aleluya. Kawsanmi Diosninchik ñañaykuna, turaykuna. Diosninchikmi kuyawanchik hinaspam ñuqanchikpa ñawpaqninchikpi purichkan. Amén. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Chaymi ñuqanchik amaña kay llaki, amaña manchakuy hamunanpaq kachkan kay Salmo 73. 73, 2, 3, iskay kimsa. Qanmi liyinayki, umaykimanmi churanayki chay salmokunata. Fuerzayuq kanaykipaq espiritualmente. Imaynam saqrata masyasun? Cristopi ñikuspa, Santo Espíritu vidanchikpi kaspa, hinaspapas Tayta Diospa qillqan vidanchikpi kaspa. Tayta Diospa qillqanmi sunquykipi kawsanan. Tayta Diospa qillqantam liykunayki. Ninmi kaynata, kay Salmo 73, 2, 3. Kay salmista, kay sasachakuy tiempompi nirqa. Aleluya, mawlayaspa nirqa. Ñuqallayqa, yaqallam wichiykullarqani. Wichikurqa huchaman, yaqallam wichiykurqani. Yaqallatam, yaqallataqmi urmaykurqani. Mayman, huchaman. Hatun tukuqkunatam envidiakuspay, mana allin ruwaqkunata apuyasqankunata qawaspaymi yaqa wichiykurqani. Mana ñuqanchik qawananchikchu apu runakunata, huchasapa runakunata. Chayqa uma nanaymi, sunqu nanaymi, ñañaykuna. Qawasun qillqapan ima nisqanta. Palabranta Diosninchikpa qillqanta qawasun. Diosninchikta, Cristonchikta ima ruwasqankunata vidanchikta, vidanchikpi chayta qawasun. Kay Diosninchikpa obran suma sumaq. Pim kay Diosninchikpa wasinta ruwarun. Pim vidaykita cambiarun. Pim allinta kawsachichkasunki. Apurunachu. Pim pastorchu, gobernantechu. Pim Diosllanchikmi. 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 Alabay ñañallay turallay. Diosllanchikmi. Confiakunayki tukuy sunquykiwan. Ama wakinkunam aburrikunku, wakinkunam rabianku. Hamurun sasachakuy. Ay, imataq ñuqaman vidayman hamun? Imanasqam kayna kani, wakna kani? Ama chaynaychu. Si qam chaynachkanki, Tayta Diostam kutipakuchkanki. Tayta Diostaqa manam kutipakuchwanchu. Manam ninanchikmi Taytay qammi yachanki. Imatataq munanki vidaywan? Quizás huchayrayku hamuchkan kay sasachakuykuna. Yanapaykuway Taytay. Yanapaykuway Diosllay. Manam ñuqa munanichu revelakuyta ma munanichu. Wakinkunam revelakunku. Imataq Dios ñuqapaq ruwarqa? Imatataq unquchkani, kaynachkani? Uyay kayta. Si qam chaymanta lluqsirunki, Tayta Diosmi hatun bendicionta qusunki. Pero ama qam piñakuychu Tayta Diospa contranpi. Ama rimaychu contranpi. Problemaykichu kachkan, sasachakuychu kachkan. Niy Taytay qamchik yachanki. Pampachaway, Taytay ñuqa yarin. Allinman risaq Taytallay. Ama hina kaspayki uqariway. Kay pruebata Taytay pasanaypaq yanapaway. Yanapaway, ama kutipakuychu Tayta Diosta. Ama revelakuychu Tayta Diospa contranpi. Ama huchapakuychu. Pipaqtaq qam huchapakuyki? Kikiykipaq, pero Tayta Diospa contranpi. Amén. Tayta Diospa contranpi huchapakuqkunaqa, aleluya, manam agradanchu Tayta Diosta. Tayta Diosqa ripukunqa ladunmanta. Munankichu Tayta Dios laduykimanta ripukunanta? Imaraq vidanchik kanman pay ripukuptin vidanchikmanta? Saqrachik hamurunman hinaspa aysaruwachwan millay kawsayman, chiqnikuyman, peleoman aysawachwan ñuqanchikta, llakiman, huchaman. Quizás aysasunkiman tragoman, amigukunaman, amigakunawan, pero imatam tarinki chaypi? Huk ratolla ja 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 ja, huk ratolla tusurunki. Chaymantari paqarisnintin imaynam kanqa vidayki. Chaymanta wañuruptiykiri imaynam kanqa almayki. Maymanmi rinki. Chaykunatam piensanayki. Tayta Diospa makinpiqa allinmi kachkanchik. Allin ñanpim kachkanchik. Manam kaylawman waklawman richwanchu. Tayta Diospa makinpi kawsasun. Aleluya. Chaymi kay salmista, kay salmista 73, amén, Asaf sutiyuq. Paysi, amén, imata ñuqata pasawan kay pruebakuna, wak pruebakuna, wak wak huchasapa runa, qullqisapa runa, wiray wiray, jaja, carrosapa kayniyuq, wakniyuq ñuqari, sapa punchaw kayllapi, ayunupi, oracionpi, mañakuspa, ni huchapakunichu, pero prueba chayamuachkan, chayamuachkan. Amén, chayna karqa, willakuchkan, chaysi paysi altarman risqa, hinaspa chaypi Tayta Dios nirqa, maypitaq qampa wiña wiñay kawsayniyki kanqa, hijo? Hanaq pachapi. Chay huchasapa runakunapari, tukuy wiña wiñaypaq maypim kawsanqa, saqrawan, maypi rawraq pachapi, ukupi, ukupi. Chaypichu qam kayta munanki? Mana. Entonces ñawpaqman riy. Yaqa yaqas ña, ña ukumanña. Ma ñuqa ukuman richwanchu ñuqanchik. Hucham uku, chuya puriymi siqay. Altupim kachkanchik. Mastam siqasun ñañallay. Mastam siqasun. Siqasun iñiywan. Iñis iñikuy. Iñikuy. Suyawachkanchikmi. Aleluya. Allin tiempo suyawachkanchik. Mañakusqayki Tayta Dios, aleluya, uyarisunki. Wawaykipaqchu mañakuchkanki, uyarisunkim. Rikunkim Tayta Diospa glorianta. Taytaykipaq, mamaykipaq, aylluykipaqchu mañakuchkanki, rikunkim. Llaqta masiykipaqchu mañakuchkanki, rikunkim Tayta Diospa glorianta. Tayta Diosmi salvanja, ñañallay, turallay. Amam qamqa qipaman kutinkichu, amam chiriankichu, urmaruwaqmi. Imapim urmarunki? Chiri kawsaypi. Chiri kawsaypi ama chiriaychu. Aguantay chay pruebata. Hinalla confiakuy Tayta Diospi. Satanás nisunki, qusaykiqa manam nunca cambianqachu, mana, cambianqam. Testimonioykiwan cambianqa. Aleluya, hatun obratam Tayta Dios ruwanqa. Fiel kaptiyki, Tayta Diosta sirvikuptiyki, ama qipaman risunchu. Hinalla sirvikusun, hinalla ñawpaqman, hinalla ñañallay, turallay. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Willakamun, a veces faltawanchikmi iñikuy, aw. Alli allin kachkanchik, sumaqllaña kachkanchik. Gloria a Jesús. Pero hamurun huk prueba. Hamusqas, aleluya, discipulokunas kachkasqa wak lamar huchapi. Amén. Hinaspa paykuna richkarqa, kusisqallaña, amén, Cristota qillqanta uyarispa, palabranta uyarispa, pero chaymanta samurusqa viento, marea, wayra, wayrakuna pukusqa, mancharisqaku paykuna. Chayna kachkaptin, aleluya, gloria al Señor, amén, aleluya. Chayna kachkaptin, sasachakuypi kachkaptinku, aleluya, rikurimusqa Cristonchik. Pero imaynam rikurimusqa? Lamar quchapa hawanta purispa. Manam nadaspachu, purispa. Kay purispa. Amén, kay rumipa hina purispa, purispa, purispa. Paykuna pitaq hamuchkan wakpi? Achachallaw, imataq, almachu, imataq chayqa? Amén, ama manchakuychikchu nirqa, ñuqam kani. Pi Cristo, paymi. Ah, Pedro nirqa, qam kaspaykiqa, ñuqapas qam hinam puriyta munani kay lamar quchapa hawanta. Amén, mandamuway qamman alcanzamunaypaq nispa. Pedro nirqa, qhari qharillaña. Hinaptinsi, hamuy, hamuy Pedro, hamuy, hamuy, qampas purinki, ñuqa purichkan, qampas purinki, iñikuy, hinaspayki hamuy. Hinaspay qayaykusqa, saltaykusqa barcomanta yakuman, yaqa naman hina. Ima suti, kay, amén, kayna pisoman hina ya, amén, sa, ya, yakupi kachkani, kay kachkan chukruy chukru, kay ñanmi kasqa, kayna, kayna purichkan, allin qhawastin, qhawastin purichkan, chaymanta imaynataq kayqa, ya, ulakun qhawastin, qallaykus tukuy lawta, wayrata kay, ima suti, lamar quchakuna uqarikuqta chay, ah, ay, manam ñuqaqa puriyta atinichu, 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 chay yaqalla ukuman yaykuyta qallaykusqa. Jesús, yanapaway, yanapaway. Chayta uqarirqa, ay, Pedro. Manachu qampa iñiyniyki kan? Allinmi kachkarqanki, imanasqam manchakuy, maytam qawarqanki? Allinmi, amén, allin takyachkarqanki. Chay ñuqanchik allin takyachkanchik. Chay takyasqanchikpi hinalla rinanchik. Ama qawananchikchu mundota, amén. Yawpitaq kanqa presidente, kaynas waknas, iman huk wasun ñuqanchikta presidente, presidente imana wasunta, ñuqanchikpa presidentenchikqa Cristo. Cristom presidentenchik. Paytam qatikusunchik, ñañaykuna. Chaymi iñikunanchik, iñikuy, iñikuy, Cristopi iñikuy. Aleluya, runapi, aychapi iñispaqa fracasasun. Pima tukuy watakuna kawsasqaymantapacha presidentekuna, ah, imata, imatas allinta ruwaykunku, Tayta Dios munayninwan chaymanta, sa, fracasanku, fracasanku. Chaymi ñuqanchik iñiyniyuq kananchik. Iñiyniyuq. Uyariy kayta. Aleluya, Tayta Dios promesankuna suma sumaqmi. Aleluya. Huk promesan kan Salmo 34:10. Promesan. Uyarikuy. Promesan. Salmo 34:10 nin. Uña leonkunaqa mikuymantam yarqachikun. Tayta Diosta maskaqkunam ichaqa imakunapas mana pisin pisinqachu. Amén. Leonchakunam mikuymanta yarqachikuspa waqanku. Ah, leonchakuna. Pero ñuqanchikqa manam chaynasunchu. Manam waqasunchu. Manam imapas pisiwasunchu. Siemprem kanqa ñuqanchikpaq. Amén. Chaymi, aleluya, aleluya, Tayta Dios siempre exhortawanchik ñuqanchiktapas. Imaynam exhortarqa Eliasta. Elías, imanasqam qam kayna kachkanki? Amén. Elías hatun runa, iñiyniyuq runa, paypas chaynarusqa, desánimo. Hatariy, hatariy, mikuy, riy, qamqa kanki, kaykunam Tayta promesan kachkan, uqarisunki. Imaraq kanqa pay Dios planin? Chayna ñuqanchikpa planinchik Tayta Dios churarun plankunata, amén. Eliaspaq hinam ñuqanchikpapas kachkan, ñañayku. Haykam iñinkichik chayta? Iñinaykim chayta, amén. Aleluya. Kay apóstol Pablopas nirqa, Colosenses 3:16, chaypi leey. ¿Sabes imatam nirqa apóstol Pablo? Cristopa yachachikuyninkuwan, yachachikuni, Cristopa yachachikuyninkuwan ya, yachachikuykuninkuwan ya, ay, Dios mío, yachachikuyninkuwan ya, yachachikuyninkunawan ya, ahí está. Cristopa yachachikuyninkunawan ya, sunquykichikta, sunquykichikpi llimparichun. Manachu kusikunkichik kay Diosninchikpa qillqanwan? Sunquykichik llimparichun. Allin yachachikuywan ya sapakama yachachinakuychik, kallpanchanakuychik. Tukuy sunquykichikwan ya Diosman graciasta quychik. Aleluya. Hinaspaykichik takiychik ninmi Tayta Dios. Graciasta quspanchikmi takinanchik. Aleluya. Espiritual takikunawan. Manam takinanchikchu waynukunawan. Amén. Wakinkunam aychampi takinku. Zapatianku. Amén. Zapatianku aychampi. Tragullañam faltan chaypi. Amén. Abrazanakunku, ima huchanakunku. Mayna. Chaypiqa espiritualmi kananchik. Chuya vidawanmi purinanchik. Takinchikpas kanan Tayta Diospa sunqunpaq. Tukuy kuyakuyniyuqmi kananchik. Amén. Aleluya. Yanapanakuychik, yachachinakuychik. Amén. Pitaq ima privilegiom karqa Eliaspa? Pim yanaparqa? Pim fuerzata animarqa? Huk ángel, kikin Dios. Pero ñuqanchiktapas animawanchikchu icha manachu Tayta Dios? Animawanchik palabranwan, ñañanchikwan, turinchikwan. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza, ñañallaykuna. Mam ñuqanchik hukmanyananchikchu. Mana ñuqanchikpas purinanchik kachkanraq. Imaynam Eliaspa purinan karqaraq. Aleluya. Tayta Diospa plannin churasqan. Ñuqanchikmanpas Tayta Dios churaykuwanchik, ruwananchik kachkan paqarin mincha wataman maykamacha utaq kayllañapas, pero ruwananchikmi ñañaykuna. Cristonchikmi hamunqa, chaypim tukupasun ruwananchikpaq. Sichu manaraq chayamunqachu, kanqaraq intiraq lluqsimunqa. Kawsataraq Tayta Dios quwasun, hinallam llamkananchik. Hinallam llamkaspaqa, iñikuspaqa, Tayta Diospa glorianta rikusun, hatun saminchaytam tarisun. Sayariykuy ñañallay, turallay. Aleluya, taytayni, papallay. Aleluya, kuyaykim, yupaychaykim. Ari ñuqapas taytay, desanimuman yaykuchkarqani. Ñuqapas taytay, pruebakunapi kaspay, llutankuna pensamientowan kachkarqani. Ali hatun siervoykipas chayna pasakurqa, imaynamani ñuqa mana taytay. Chaypi mañakuy hinaspayki niy pampachaway. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Qampaqmi kawsani taytay. Qampa munasqaykita ruwayta munani. Yanapaykuway taytay, llakipayaykuway. Salvay almayta ni, salvay almayta. Qanman kachun gloria, alabanza taytay. Mañakuy chaypi, mañakuy ñañallay, turallay. Aleluya, capaz mana riqsinkichu Cristonchikta. Paymi salvakun, paymi yanapakun. Manam kanchu huk Cristonchik Diosninchik hina. Paymi kawsan. Paymi fuego churan sunqunchikpi. Santo Espíritu hamun vidanchikman. Mañakuptiyki, mañakuy tukuy sunquykiwan. Llumpay kuyakuywan, kuyankichu Tayta Diosta icha manachu? Pita masta kuyanki Tayta Diosmanta? Tayta Diosmi nin ñuqatam kuyawanayki nispa. Imaynam kay Elías, profeta Elías, Tayta Diosta qawaspa tukuy lawman rirqa. Hinaspa Tayta Dios premiota quykurqa, kawsasqallata apakurqa hanaq pachaman. Aleluya, aleluya. Chaynam Cristopas apawasun ñuqanchikta kawsasqallata. Aleluya. Maymantapas wañuptinchikpas hatarichiwasunmi Tayta Dios. Iñikuy Bibliaqa manam llullakunchu. Aleluya, manam sapallanchikchu kay pachapi. Waranqa waranqa runakunam iñikun. Kusisqam kawsakun imayna ñuqanchikpas kawsakunchik kusisqa. Gracias kachun qanman, Taytay. Gracias kachun qanman, Diosllay. Aleluya, aleluya. Chaypi mañakuy yupaychaykusun Tayta Diosta. Niykusun papay Diosllay. Llumpaytam kuyayki nisun. Qamllam yanapawanki mana qanwanqa imayraq viday kanman, imaynaraq kanman. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Taytay, kaynatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Gracias, Jesús. Qamman kachun gloria, Taytallay, Diosllay. Qamman kachun alabanza. Yupaychaykikum, papay, kay llaqtayki. Kay quechua rimaqkunata chaski. Alabanzaykunata, Taytay, alabanzaykuta chaski. Qampaqmi, Taytallay, Diosllay. Imatamá qusqaykiku. Yupaychaykikum kay takikunawan, papallay. Graciastan quykiku, almayku salvasqaykimanta. Graciastan quykiku, Taytay, kawsay quwasqaykikumanta. Kay sumaq kawsay quwasqaykikumanta. Gracias, Jesús. Gracias, Taytallay. Gracias, Diosllay. Aleluya. Amén. Ñañallaykuna, turallaykuna. Makichaykichikta uqariychik. Amén. Gracias qusunchik. Aleluya. Amén. Kusikunchikmi kay. Aleluya. Redes sociales ukumanta hawakamuchkanku achka. Achka. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Aleluya. Aleluya. Gloria a Jesús. Saludaykus. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Haykam amén ninkichik. Secretariakunam, aleluya, demoramunku llumpayta, amén. Pero saludokunatam chaskinku paykuna, amén, gloria al Señor. Hinallam saludawanchik hinaspapas mañakusunchik Ricardo Castañeda unquchkan, amén. Aleluya, quizás aylluyki unquchkan, mañakusun. Mañakuptinchik Tayta Dios obranpunim. Pay obranpuni ñañaykuna, turaykuna, amén. Aleluya, Ana Condori, Tayta Dios saminchasunki. Pay saludota apachimuwanchik Ana Condori, Erika Mariela, Tayta Dios saminchasunki, Daniel Cruz, Giovanna, Vitaliana, amén, Tayta Dios saminchasunki, Aide Luz, Tito Mamani, amén. Florinda Asto, gloria al Señor, Tayta Dios saminchasunki, Florinda, Aurora Yucra, Auro Yucra, Ana Rossi, Silverio Quispe, Mary de la Cruz, Paola Monte, Maribel Sandoval, Mary Aureas desde Chiclayo, Mary Aurea, Tayta Dios saminchasunki. Dios te bendiga, Mary Aurea. Petición, chay, amén, saludanchik, achkallaña, quechua rimaqkuna napaykamuwanchik. Kunan salud, amén, uraykukusun, aleluya, aleluya, Ricardo Castañeda, amén. Makichaykita uqariykuy, papallay. Aylluykunapaqpas mañakuykim, taytay, salvay almanta. Llaqtamasiykunapaqpas, taytay, mañakuykim. Hinaspapas, taytay, kay Ricardo Castañeda, yachankim imawan unqusqanta, taytay. Llakipayaykuy, pampachaykuy huchantapas, salvaykuy almantapas. Aleluya. Aleluya, kay llapallan mañakuqtam, kay hayakamuqkunatapas, saludamuqkunatapas, saminchay llapanta, saminchay, saminchay. Wawaykikuna runa simi rimaqkunata llapanta saminchay, taytay. Gracias, Jesús. Gracias, taytallay. Amén y amén. Aleluya, Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna wak redes sociales ukumanta. Amén. Kay palabra chaskikuqkunata kuyaykichikmi, kuyaykichik, kuyaykichikmi. Hinaspapa llapanchikmi kuyaykiku qamkunata. Amén. Kay runasimi llaqta kay San Pablo lawpim kachkaniku yerbateros chaypi atispaqa chayamuy Tayta Diospa wasinman. Amén. Aleluya. Amén. Haykam despedikunchik. Amén y amén. Pim kawsan ñañaykuna. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.